ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯈꯔꯦ ꯃꯤꯁꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯇꯨꯝꯈꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯥꯄꯟ ꯎꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯅꯪꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯏꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ Hello ma'am ay mula sire ma'am ngasidi soibumga ngaga ngwba aduduga sisina maroi mayam do kanghallaga ne morok metpa ne ba sida nga leire ataoba aduga champut amasu leire chak isin sida leire mayam adudi charaga hawba hawtabdo haijarage mayam agi video sibo anouba thengnabibu singna like amadi subscribe sungsoi soidana tawbiramo adudi chajaraga hawba hawtaba haijarake Ising ha thakke sampuchi sari yan sile tu hawe hawe mayam tia sana thongbiramane aina didi halakpada sina morok metpa yang jubule horibo nongonda nongonda le hapale me tan morok chu sare ha hokte sa yamale Sayang kai de no khang
nga matung sila ya. Morok saya pitak tuh. Kita ngarep tuh. 장푸 하울. 나도 그래. 아이 또를 못 자니. 시도를 못 났대가. 공동. Sayang tidak murah, tidak mau. Ada buku dia kayak ayam sayang tiba minggu dah. Ma'am sab lore sayang ama teacher hoंगे. Aina ngarang class 3-4 kari ngai da. Koi gi oja mana ibiram bane. Oja do kangla dagi ne. Napak pi hoba kangla do. Adu dagi oja randi ka oi magi mami. Koina haram radio gi angang thorom gi da koina kariya ba thi ba chat pane ba saireng do koi mana bi gai ga ado thi jara ke chahi di kun muk maya suro ma le do gi saireng da ina kan la yan thi jara ke ko ado ai gi mana bi saireng ji bu khangwi ba ya di comment thau bi rammo ado khang de moi do thengna gi da ba kui re ba koi mana bi jing do aina nurse tamak pa da gi di adum lapna gare Jira ke ko mayam aigi sairengi maming se
ꯂꯥꯟ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯤꯖꯔꯒꯦ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯈꯔꯦ ꯃꯤꯁꯝ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯇꯨꯝꯈꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯔꯕ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯃꯁꯤꯅ ꯅꯥꯄꯟ ꯎꯠꯄ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯟ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯅꯪꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯅꯤꯡꯗꯕ ꯏꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟ ꯇꯥꯖꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯅꯥ ꯃꯦꯟꯁꯤꯜ ꯍꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯆꯍꯤ 10ꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯒꯤꯅꯦꯕ 10ꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯝꯃꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡꯁꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯃꯤꯅꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ